Ҫитрӗ тӑм ҫӗр ҫине, ҫитрӗ ылтӑн кӗркунне, вӗл вӗҫеҫҫӗ ҫулҫӑсем, калӑн сарӑ кайӑксем. Кӗркунне пике таврана йӑлтах улӑштарать. Хӑйӗн аллинчи тӗрлӗ тӗслӗ сӑрӑсемпе усӑ курса ҫӗр питне урӑх тум тӑхӑнтартать. Аван-и, хисеплӗ ентешсемпе йӑхташсем. Ырӑ кӑмӑлпа савӑнсен кӑларӑмӗ сирӗн чунӑра ӑшӑтма, кӑмӑла ҫӗклеме ҫитрӗ. Апла ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Атте-анне хӳттинчи, мӑшӑр ҫунат айӗнчи тӑван кил ытамӗнчи савӑнӑҫлӑ ачалӑхӑн нихӑҫан манми кунӗсем, ырӑ яшлӑх ҫулӗсем. Ҫӳл тӳпере тӗксӗм кун кулса пӑхакан сар хӗвелӗн кулли пек, вӗҫсӗр-хӗрсӗр уҫлӑхра вут-хӗм сапса ҫунакан ҫӑлтӑрӑн яр ҫути пек аса кӗрсе юлаҫҫӗ. Чуна вӑй-хал параҫҫӗ. Атте-анне сыв пулсан эпир пур енчен пуян. Паян пурте пӗрле пуҫтарӑнса кӗреке хушшине вырнаҫса Ҫӗрпӳ районӗнчи Анчикасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Метикассинче пурӑнакан Анатолий Иванович Евдокимова чыслатпӑр. Вӑл авӑн уйӑхӗн 22-мӗшӗнче 55 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Юратнӑ мӑшӑр, ытарайми атте, ырӑ кӑмӑллӑ тӑван мӗн пӗчӗкрен пурнӑҫӑн тути-масине туйса ӳснӗ. 1983 ҫулта шкултан вӗренсе тухсан салтака кайнӑ. 1985 ҫулта ҫартан таврӑнсан ялти колхозра механизаторта ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑл ӑста алӑллӑ, ӗҫрен хӑраман опытлӑ механизатор. Хисепӗ те, паллах, ӗҫне кура. Ӑна пуҫаруллӑ та ылтӑн аллӑ пулнӑран пӗрре кӑна мар хисеп хучӗ парса чысланӑ. Хушнӑ ӗҫе вӑхӑтра тата пахалӑхлӑ пурнӑҫланипе 2013 ҫулта Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ механизаторӗ ятпа чысланӑ. Ӗҫтешӗсем те, ял-йыш та сума сӑваҫҫӗ Анатолий Ивановича. Хисеплӗ юбиляра юратнӑ ҫемье яланах хавхалантарса пырать. 1994 ҫулхи юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӑл Светлана Николаевнӑпа ҫемье чӑмӑртанӑ. Евдокимовсем шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, пӗрне-пӗри хисеплесе, ӑнланса пурӑнса икӗ хӗр ҫитӗнтернӗ. Тивӗҫлӗ пӗлӳ парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Хаклӑ мӑшӑрӑм, аттеҫӗм, юбилейпе саламлатпӑр сана. Кашни валли хӑвӑн чӗрӳнте вырӑн тупатӑн-ҫке эсӗ. Йывӑрлӑхра пӑрахмастӑн, сӗнӳсемпе канашсем паратӑн. Эпир сана чунтан саламласа пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе малашне те ҫирӗппӗн утма сунатпӑр. Юратса, хисеплесе тав тӑватпӑр. Чунтан саламласа Светлана Николаевна мӑшӑру, Марийӑпа Нина хӗрӗсем, пур тӑвану, пӗлешӳ. Ир те каҫ, ир те каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем, куҫусем, чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенече хурлӑх ҫук, вӗсенече ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пула эп телейлӗ пурӑнӑҫра. Эс ҫунсани мана турпана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр тура, пӗр ӑна саншӑн тавман тумалла. Йывӑра, ҫӑмӑла эс ялан пайлан манпа. Юрату ман чунра, савнӑ ҫын ялан ҫумра. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс ҫунсани мана турпана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс чун-савни мана Тур панӑ пирӗшти. Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Салам ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир пур йышпа хаклӑ аннене, Етӗрне районӗнчи Уйкас ялӗнче пурӑнакан Елизавета Дмитриевна Васильевӑна 85 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Ҫывӑх ҫыннӑмӑрӑн кун-ҫулӗ йывӑр пулнӑ. Ҫулталӑкра чухне амӑшӗ чире пула пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ашшӗ ун чухне Чулхулара водителе вӗреннӗ. Вӑл вӑхӑтра телефонпа пӗлтерме те май пулман. Амӑшне ҫапла юлашки ҫула ӑсатнӑ. Юрать аннене аслашшӗ пӑхнӑ. Елизавета пилӗк ҫулта чухне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ. Ашшӗне Дмитрий Семеновича пӗрремӗш кунсенчех фронта илсе кайнӑ. Ӑна пур ял халӑхӗ ӑсатнине анне халӗ те астӑвать. Ашшӗн чӗрҫи ҫинче ларнине, мӑйӗнчен ыталанине нихӑҫан та асран кӑлармасть вӑл. Ҫак асаилӳсем чунра ӗмӗрлӗхех ҫырӑнса юлнӑ. Шел, ашшӗн ӑшшине текех курайман вӑл. Фронтран хӑрушӑ хыпар ҫитнӗ. Анне ҫак пулӑма яланах куҫҫуль витӗр аса илет. Тарӑн суран паян та тӳрленмест. Пирӗн аннене аслашшӗ ӳстернӗ. Пӗчӗкренех пур ӗҫе пурнӑҫлама вӗрентнӗ. Кил хуҫалӑхра та, пахчара та, колхозра та чунне парса тӑрӑшнӑ вӑл. Ялти каччӑпа мӑшӑрланса икӗ хӗр ӳстернӗ. 1973 ҫулта мӑшӑрне ҫухатсан та ачисене ура ҫине тӑратма вӑй-хал ҫитернӗ. Хаклӑ Елизавета Дмитриевнӑн икӗ хӗрпе икӗ кӗрӳ, тӑватӑ мӑнук, ултӑ кӗҫӗн мӑнук. Халӗ те аннене ҫӑмӑл пулмасан та, сывлӑхӗ хавшать пулин те вӑл кил хуҫалӑхра, пахчара ӗҫлеме юратать. Мӑнуксене пулӑшма тӑрӑшать. Пирӗн анне кӑмӑл та сӑпайлӑ, тирпейлӗ те ӗҫчен ҫын. Хаклӑ аннеҫӗм, тавах сана. Эпир сана юрататпӑр, кӳрентернӗ е ӑнланман самантсемшӗн каҫару ыйтатпӑр. Инҫетре пурӑннӑран час-часах ҫитейменшӗн, юнашар ларса калаҫайманшӑн ан ҫӳренсем. Эсӗ пирӗн кунӗн-ҫӗрӗн кӗтнине туятпӑр. Май тупӑнсанах сан патна ҫитме тӑрӑшатпӑр. Сывлӑх сунатпӑр сана хаклӑ та юратнӑ аннемӗр. Ан чирле, нумай ҫул пурӑнсам. Саламласа икӗ хӗрӗпе икӗ кӗрӗве, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе лар куҫ умне, ҫунтаратан эс ман чӗрине. Эс мана ҫуратӑна, эс мана юратӑна, панӑ ӑсна мана хӑвӑнне. Эс мана ҫуратӑна, эс мана юратӑна, панӑ ӑсна мана хӑвӑнне. Ҫуллахи кунсенче, хӗллехи каҫсенче ҫывӑрмасӑр тӑрашнӑ маншӑн. Тайма пуҫам сана, каҫарсам эс мана, чуна пама хатӗр эп сана. Халь вара сире эпир. Чуна пама хатӗр эп сана, эп сана. Тӑват ача ҫуратса, ӳстерсе вӗрентсе, тӑрса юлтар килте атипе. Эс ялан тунӑ сӑхла, шампӑхан кантӑкран, ачасем килмеҫҫӗ ши тесе. Эс ялан тунсӑхла. Шалпӑхан кантӑкра. Ачасем килмеҫҫӗ ши тесе, тесе. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе тӑр куҫ умне, юрататӑп сана, санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне, санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне, санӑнне. Уяв ячӗпе! Ҫак юрра юрласа сирӗн кӑмӑлӑра тӑвас терӗм, хисеплӗ хӗрсем, хӗрарӑмсем. Тепӗр ҫӗн уяв ячӗпе ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул. Тавтапуҫ эсир пурришӗн ҫак ҫут тӗнчере. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хисеплӗ телевидени ӗҫченӗсем. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма ертсе пыракансем тата ӑна пӑхма кӑмӑллакансем. Эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ Канаш районӗнчи Янкӑс ялӗнче ҫуралса ӳснӗ хамӑрӑн хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра, халӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан Алиса Алексеевна Михайловӑна саламласшӑн. Вӑл авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗнче хӑйӗн 60 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Нумай ача-пӑчаллӑ ҫемьере Алиса чи кӗҫӗнни пулнӑ. Чи кӗҫӗнни, чи ачашши тенӗ пек ҫак хӗр пӗрре те ачашланса ҫитӗнмен. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫре пиҫӗхсе, тирпее вӗренсе, алӑ ӑсти пулса ӳснӗ. Вӗренӳре те чи маттуррисен ретӗнче пулнӑ. Ашшӗ-амӑшне колхоз ӗҫӗнче те пулӑшма ӗлкӗрнӗ. Шкултан таврӑнсан картиш тулли выльӑх-чӗрлӗхне пӑхнӑ. Ҫак пӑрчӑкан пек маттур хӗр ачаранах тухтӑр пулма ӗмӗтленнӗ. Янкӑлчри вӑтам шкула пӗтерсен Канашри медицина училищине вӗренме кӗнӗ. 1981 ҫулта алла хӗрлӗ диплом илнӗ. Тепӗр ҫулах Чӑваш патшалӑх университетне аслӑ пӗлӳ илме ҫул тытнӑ. Вӗреннӗ вӑхӑтрах медицина сестри пулса ӗҫленӗ. 1983 ҫулта тӗп хуламӑртах Елчӗк районӗнчи Кушкӑ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Борис Витальевич Михайловпа паллашса ҫемье ҫавӑрнӑ. Виҫӗ ывӑл та пӗр хӗр ҫуратса пӑхса ӳстернӗ. Станиславпа Женя, Константинпа Жанна ывӑлӗ кинӗсем, Дима ывӑлӗ, кӗҫӗн хӗрӗ Ирина тата мӑнукӗсем вӗсем мӑнаҫлӑхӗ, шанчӑклӑхӗ. Алиса Алексеевна 1989 ҫултанпа чун-чӗрипе парӑнса 39 ҫул ача-пӑча тухтӑрӗ пулса ӗҫлет. Пурнӑҫӑн анлӑ сукмакӗпе тӳрӗ чунпа, ӑшпиллӗ, тараватлӑ, шанчӑклӑ, ырӑ кӑмӑллӑ, яланах пулӑшу аллине тӑсма хатӗр. Вашават хӗрарӑм йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пуҫа усмасӑр малалла ӑнтӑлать. Турӑ ӑна тухтӑр пулмах ҫырнӑ, текен каларӑш ҫӳрет унӑн ӗҫтешӗсемпе чир-чӗртен сывалас текенсем хушшинче. Вӑл ӳт-пӳ сиплевҫи кӑна мар, пулӑшу ыйтма пыракансене ӑшӑ, ҫепӗҫ сӑмахсемпе сыватнӑран пулӗ чун тухтӑрӗ тесе те калаҫҫӗ ун пирки. Нихӑҫан та никама та ырӑ канаш памасӑр хӑй патӗнчен сирсе ямасть. Вӑл пултаруллӑ тухтӑр та, психолог та, педагог та. Чӑннипех те тава, ырӑ ята тивӗҫлӗ ҫын вӑл. Алиса Алексеевна эпир 60 ҫулхи сумлӑ юбилейпе пӗтӗм ӑшӑ кӑмӑлтан саламлатпӑр. Хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Пурнӑҫ тӑршшӗпех ачисенчен, мӑнукӗсенчен пархатар, тӑванӗсенчен хисеп, савӑнӑҫ курмалла пултӑр. Ӗҫтешӗсем умӗнчи ячӗ-сумӗ ан чактӑр. Малалла та ҫирӗп ут, 100 ҫултан та иртсе кай, ҫирӗп сывлӑх тепӗр хут, ҫулу пултӑр ҫире май. Нихӑҫан та ан чирле, яланхи пек пул хитре, телей пытӑр ӗмӗре. Пурӑнар ялан пӗрле. Унӑн ячӗпе илемлӗ юрӑ парнелеме ыйтатпӑр. Алиса Алексеевна телей сунса саламлаканӗсем, унӑн виҫӗ пиччӗшӗпе инкӗшӗсем, пӗртӑван хӗрӗсемпе кӗрӗшӗсем тата ытти мӗнпур тӑванӗсем. Илӗртеҫҫӗ йӑлтӑр ҫӑлтӑрсем, илӗртеҫҫӗ вӑяри яшсем. Эпӗ тупрӑм чун савнине, сар хӗвел пек саррине. Эпӗ тупрӑм чун савнине, сар хӗвел пек саррине. Телейлӗ те ырӑ кун 55 ҫул каялла авӑн уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Шӑмӑршӑ районӗнчи Пуянкасси ялӗнче чечек пек хитре, пыл хурчӗ пек ӗҫчен хӗр ҫуралнӑ. Ашшӗпе амӑшӗ ӑна юратса Галина ят панӑ. Мӗн пӗчӗкрен хурапа шура уйӑрма, пурнӑҫра тӳрӗ ҫулпа утма хӑнӑхнӑ мал ӗмӗтлӗ пике. Паян Галина Алексеевна Юманова мӑшӑрӗпе, ачисемпе, пур тӑванӗсемпе савӑнса пурӑнать. Уй-хир тырӑ-пулӑран пуян, вӑрман кӑмпа ҫырларан. Пирӗн юбиляр Галина Алексеевна Юманова ырӑ кӑмӑллӑ, таса чунлӑ, хастар та тарават тус-юлташ тата тус-тӑванпа пуян. Паянхи тулли кӗрекере те мӗнпур ҫывӑх ҫыннисем пур кӑмӑлтан ыр сунса 55 ҫулхи сумлӑ юбилейпе савӑнаҫҫӗ. Килӗшӳне ҫирӗп тытса йывӑрлӑха парӑнмасӑр шав малалла талпӑнакан хисеплӗ те чыслӑ юбиляра утӑмсерен ырлӑх, пусӑмсерен пурлӑх тата сывлӑх сунаҫҫӗ. Ырӑ кӑмӑлшӑн, май килнӗ таран ӗҫпе ӑслӑ канашпа пулӑшнӑшӑн тав тӑваҫҫӗ. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе пӗр ывӑнми, пӗр такӑнми утма вӑрӑм кун-ҫул тата телей сунаҫҫӗ. Кӗрхи тулӑх кун Турӑ парнеленӗ уявпа ҫуралнӑ куна паллӑ тӑвакан Галина Алексеевна Владимир Петровичпа ҫемье чӑмӑртаса тӑватӑ ача ҫуратса ӳстернӗ. Анне Пуянкасси ял администрацийӗнче 25 ҫул тӑрӑшать. Пушӑ вӑхӑтра ҫыхма, ҫӳреме юратать. Пахча ҫимӗҫ, чечексем ӳстерме юратать. Выльӑх-чӗрлӗх нумай усраҫҫӗ. Нихӑҫан та пушӑ лармасть анне. Аннеҫӗм, паян санӑн юбилей. Мӑшӑрупа ачусем ҫумра пулни саншӑн пысӑк телей. Ан кулян, сывлӑх енчен ҫирӗп пул, хӗвел пек ӑшшӑн кул, пире, ачусене савӑнтарса тӑр. Эс пурри пире мӑнаҫлантарать, пурӑнма тата вӑй-хал парать. Тав сана пуриншӗн те чунтан, эсӗ хаклӑ кӗмӗл ылтӑнран. Анне яланах ачисене пулӑшма хатӗр, итлесе, ӑнланса кирлӗ сӗнӳ-канаш парать. Киле пуҫтарӑнсан яланах тутлӑ апат-ҫимӗҫпе, кукӑльпе кӗтсе илет. Анне пулсан килте яланах тирпейлӗ. Ачисем пурте аслӑ пӗлӳллӗ. Икӗ ывӑлӗ те салтакра пулнӑ. Катя хӗрӗпе Петя Мускавра, Олеся Шупашкарта, кӗҫӗн ывӑлӗ Сургут хулинче пурӑнаҫҫӗ. Салам яракансем мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем пур тӑванӗ. Шап-шурӑ шупӑрлӑ пике, май ҫук ытла та чиперкке, мӑшӑр куҫӗ хура хурлӑхан, ик ҫивӗч ҫӳҫӗ пурҫӑнран, мӑшӑр куҫӗ хура хурлӑхан, ик ҫивӗч ҫӳҫӗ пурҫӑнран. Эй, сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана варатаҫҫӗ, манӑн умра чӑн-чӑн юрату. Ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату. Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Шап-шур чечек ун аллинче, Ҫӗрри те ҫук пӳрни ҫинче. Тен, чӑнах эс манӑн тур ҫырни, Эс манӑн ӗмӗтре пулни. Тен, чӑнах эс манӑн тур ҫырни, Эс манӑн ӗмӗтре пулни. Ей, сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, Ирсерен сана варатаҫҫӗ, манӑн умра чӑн-чӑн юрату. Ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату. Ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Сар хӗвел пуласчӗ, ирсерен сана вӑратасчӗ. Ман пӗлесчӗ ыйтса, сан мӗнле-ши яту? Сан мӗнле-ши яту? Сар хӗвел пуласчӗ. Сар хӗвел пуласчӗ, ирсерен сана вӑратасчӗ. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Сар хӗвел пуласчӗ, сар хӗвел пуласчӗ, ирсерен сана вӑратасчӗ. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, ах, епле-ши яту, ах, епле-ши яту. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Манӑн умра чӑн-чӑн юрату, ах, епле-ши яту, на-на-на-на-на-най. Сывлӑх сунатпӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларма хапӑл туса йышӑнакансем. Эпир хамӑрӑн чун савнӑ мӑшӑра, аттене, асаттене, кукаҫине Николай Николаевич Рыбакова 70 ҫул тултарнӑ ятпа саламлатпӑр. Вӑл 1950 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Анат Туҫа ялӗнче кун ҫути курнӑ. Ялти шкулта вунӑ класс пӗтерсен 1968 ҫулта тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме кайнӑ. Ҫар тивӗҫне Байконурта пурнӑҫланӑ. 1971 ҫулта салтакран таврӑнсан Тутаркасси хӗрӗпе ҫемье чӑмӑртанӑ. Вӗсем хӗрпе ывӑл ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Халӗ мӑшӑрӗпе Шупашкар районӗнчи Тутаркасси ялӗнче пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн анне те авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗнче 69 ҫул тутарать. Аттепе анне килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ, пурнӑҫ ҫулне такӑрлатаҫҫӗ. Татах та нумай ҫул шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнмалла пултӑр. Вӗсем пуртан пире те пурӑнма аван. Мӗн-ма тесен пур енчен пулӑшса пыраҫҫӗ, яланах ӑшшӑн кӗтсе илеҫҫӗ. Тайма пуҫах вӗсене. Хаклӑ мӑшӑрӑм, аттеҫӗм, асатте, кукаҫи. Малашне те пуриншӗн те тӗслӗх вырӑнӗнче пул. Ӗмӗр тӑршшӗпех эсӗ тивӗҫлӗ ҫын пултӑн. Ҫирӗп сывлӑхпа иксӗлми вӑй-хал, чунри лӑпкӑлӑхпа ӑшӑлӑх, юратупа ҫывӑх ҫынсен тимлӗхне туйса пурӑнма сунатпӑр. Тӑнӑҫлӑхпа ҫителӗклех те пулччӑр пурнӑҫунта. Телейлӗ кунсем ытларах пулччӑр. Саламлаканӗсем Елена хӗрӗпе Михаил кӗрӗвӗ, Сергей ывӑлӗпе Оксана кинӗ, Дмитрий, Кирилл, Матвей мӑнукӗсем, Иринӑпа Лидия кинӗсем, Анна мӑнукӗ, тӑванӗсем, хӑти тӑхлачисем, кӳршисем, юлташӗсем, пур тӑванӗ. Суккӑр чӑлах мар, такӑнмасӑр ӳкес мар. Суккӑр мар, чӑлах мар, такӑнмасӑр ӳкес мар. Ял пурнӑҫӗ йывӑр тесе, ял пурнӑҫӗ йывӑр тесе ватӑлмасӑр вилес мар. Эй, тусӑм, яра пар, пушмакран вут кӑларса. Эй, тусӑм, яра пар, пушмакран вут кӑларса. Кураймансем пӑхса тӑрӗччӗҫ, чӳнесене ҫунтарса. Курамансем пӑхса тӑрӗччӗҫ. Ташламашкӑн купӑспа атӑ кирлӗччӗ мана, Ташламашкӑн купӑспа атӑ кирлӗччӗ мана. Кӳп-кукӑр ман арӑм-ха, илсе пачӗ ҫӑпата. Кӳп-кукӑр ман арӑм-ха, илсе пачӗ ҫӑпата. Ҫӑпата, ҫӑпата, питла ӗҫке урара. Ҫӑпата, ҫӑпата, питла ӗҫке урара. Ҫӑпата, пата, татса питла ӗҫке ташлама. Ши-ши, шивара, ҫӑвать шивара, ши-ши, шивара, ҫумӑр ҫӑвать шивара. Эпир кунта ташланишӗн намӑс пулать шивара, эпир кунта ташланишӗн. Опа, опа, опа каламалла, опа, опа, опа каламалла. Никама та ним те тума ҫавпа савӑнмалла икка. Хамӑрӑн чи хаклӑ та ҫывӑх ҫыннӑмӑра, аннене, асаннене, кукамая, Канаш районӗнчи Чакаҫ ялӗнче пурӑнакан Галина Даниловна Петровӑна 80 ҫулхи сумлӑ юбилейпе пӗтӗм ӑшӑ кӑмӑлтан саламлатпӑр. Малашне те пурнӑҫ илемне туйса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, иксӗлми вӑй-хал, ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑварпа кӗреке юратнӑ тӑвансемпе тулли пултӑр. Ҫӗре ҫити тайма пуҫ сана, анне, тӑватӑ ывӑлпа пӗр хӗрне ҫуратса пӑхса ӳстернӗшӗн, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑшӑн, хӑвӑн пек вашават та маттур, ӗҫчен пулма вӗрентнӗшӗн. Пирӗн анне Иван Петрович Петровпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Анчах та атте пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Анне нихӑҫан та алӑ усса ларман, колхозра ӗҫлесе ял хушшинче хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Халӗ Галина Даниловна тивӗҫлӗ канура. Ялти килте пӗчченех пурӑнать. Эпир, ачисем, ун патне час-часах ҫитме тӑрӑшатпӑр. Халӗ пирӗн анне ачисемпе, мӑнукӗсемпе савӑнать. Пире чунне парса ӳстернӗшӗн тав сӑмахӗ калатпӑр, хисеплетпӗр, ыррине ҫеҫ сунатпӑр. Тавах сана, ыр ҫыннӑм, эс пурришӗн, кил чысӗпе ҫемье ӑшши пулнишӗн. Татах та нумай ҫул эсӗ пурӑнсам, пире пит лайӑх эс ҫумра пулсан. Ырӑ сунса ачисем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем, ял-йыш. Салам ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма йӗркелесе пыракансем. Илемлӗ, ҫепӗҫ, ӗҫчен, чунтан юратнӑ аннене, кукамая, асаннене, йӑмӑка, аппана, мӑнака Элӗк районӗнчи Синер ялӗнче пурӑнакан Зоя Ивановна Андреевӑна 55 ҫулхи сумлӑ юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн чун савнӑ Зоя Ивановна ҫарта кӗрӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Мӗн ачаран ӗҫпе пиҫӗхсе, пур ӗҫе те хаваспа хутшӑнса ӳснӗ. Хӗр шутне кӗрсен ялти каччӑпа Виталий Викторовичпа ҫемье ҫавӑрса паттӑр ывӑлпа ҫепӗҫ хӗр ҫуратса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Паянхи кун юбиляра Настя, Дима тата Анюта мӑнукӗсем савӑнӑҫ кӳреҫҫӗ. Зоя Ивановна Андреева нумай ҫул повар пулса тӑрӑшнӑ. Халӗ вара Элӗкри потребительсен обществинчи лавккара сутуҫӑра тимлет. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнӑшӑн хисеп хучӗсем илме тивӗҫ пулнӑ. Хисеплӗ ҫыннӑм, эсӗ пире яланах хавхалантаратӑн, йывӑр вӑхӑтра пулӑшатӑн, ырӑ сӗнӳсемпе канашсем паратӑн. Ҫак хӗвеллӗ кун ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм сунса хӑвӑн ӑшӑ кулӑпа пире хавхалантарма ыйтатпӑр. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр нумай ҫул пурӑн. Юратнӑран та юратнӑ Зоя Ивановна. Эсӗ ырӑ кӑмӑллӑ, хастар та вашават пулнӑшӑн, пурне те пулӑшма тата ырӑ канаш пама пултарнӑшӑн мухтанатпӑр санпа. Эсӗ пирӗн иксӗлми пуянлӑх, пысӑк савӑнӑҫ. Пур ӗҫре те пултаруллӑ, ӑшӑ чунлӑ та ырӑ кӑмӑллӑ Зоя Ивановнӑна сума суса эпир тӑванӗсем юрӑпа саламлатпӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, ҫывӑх ҫыннисен юратӑвӗпе тимлӗхӗ, телей те савӑнӑҫ кӗтӗр. Сар хӗвел ҫутипе, ҫут тӗнче илемӗпе яланах киленсе пурӑнмалла пултӑр. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр. Саламласа ҫывӑх ҫыннисем, ывӑлӗпе хӗрӗ, кинӗпе кӗрӗвӗ, виҫӗ мӑнукӗ, икӗ аппӑшӗпе виҫӗ шӑллӗ тата вӗсен ачисемпе мӑнукӗсем. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑм ҫӗрӗпе, хатӗрлентӗм кунӗпе. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах, кайӑк-ҫке сан пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах, кайӑк-ҫке сан пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫитӗ сахаллану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. сӑмахӗ чӗре ҫумне ҫемҫен лексе ӑшӑтни мӗне тӑрать. Хисепе тивӗҫлӗ вӑй-халне шеллемесӗр халӑх ӗҫӗнче нумай ҫул ӗҫлесе чылай хура-шур курнӑ пулсан та кӑмӑл-сипете упранӑ ҫынсене тепӗр хут саламлатпӑр. Хаклӑ туссем, эсир те ҫывӑх ҫыннӑрсене уявпа саламлас тӗл пулсан икӗ эрне маларах Чӑваш Ен наци радиокомпанине ҫитӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫурт. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 8 801 10 70. Тепӗр кӑларӑм ҫӳрен сывпуллашса ырӑ-сывӑ пурӑнма сунатпӑр.